Liwanag ko ginawa. Kanagtanuron so mga padako mga bandingan o agama, naguso mga padabandingan, a ipakaliwanag, ikapiyaw tano, naguso pagtao. Liwanag ko ginawa. May pagpadatanuron, so bangsa niyo, pagariniyo, laki niyo, si Asyaykh Ansari Abu Anas Abdul Malik Angni. Liwanag ko ginawa. Pagkanagtanong uman gawi, inong tabo ko alungan na Jumat, ko oras a alas 7 sa kapipita, taman ko oras a alas 8 sa kapipita. Liwanag ko ginawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagaryami, mga babayami, gus kanwa mga aryami lalayon na kami giimamamakin nag-irgira lagi daya oras. Pagpamang ninamisi ko Allah Ta'ala, mambagi ang tanos o kada rayo-rayo aginawa kalilintad sampurna yan na sumapapadalam sang gaya. Gawi itanwi manto ang mga kabarakat untong na mambagi ang tanos kita no na gusto mga pamilya tano. Wala namambu mapapadal mo na di mapia. Gusto po makatalingo mga gawi buad na matataguan adir kita no mga pipian na iplidas tanon o Allah. Oriano to mga pagariami na nag-iiso oras tano agi tanoron pamagusen so maana o Quran. Isa ko may po sa pitugoy na namiya pagusay tano so usay nagyang kutwa surah abituan sa surat Al-Fajr. Mantop man na aya pagusayin no nagyang kaya usaya nagyang kaya surah abituan sa Al-Ghashiyah. So Allah Ta'ala na aya katero yan. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhu yawma idhin khashi'ah. Amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min aynin aniyah laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju' wujuhu yawma idhin na'imah li sa'iha radiyah fi jannatin 'aliyah لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Giyanan pagusintan nung iman to papamanintan nung Allah Ta'ala tirim anian kita no so mga amal tano mga pipiya na baluin tano niyan padko gi mamaganad papagandad niran so kita bola diran di pamagandawa pagkakuluban siran sa limo nagugi siran di ikulilingan no mga malaikat raksa pagaluin siran no Allah ko mga malaikat yan na mga raraniron
Ayan ni pantagun maana udi na tigita no kipantag ko basa tano marana wag yung utaloks tano si Guru Alim pakasorgan wala na pitiro yan. Bismillahirrahmanirrahim. Si ikungaran o Allah ama saling gagaw ama kalimun. Hal ataka hadithul ghashiyah inu miyakatalingu marka di na inu miyakatalingu marka so tutulang kukikulub inu miyakatalingu marka so tutulan ko kikulub wujuhu yawma idin khashi'ah adna mga paras sa alunganuto akipakatitipadeng adna mga paras sa alunganuto akipakatitipadeng amilatun nasiba agu magalabak akidudukawan tasla naran hamia pemakasolid ko apoy atan tuamayaw pemakasolid ko apoy atan tuamayaw tos kamin ainin aniya pemakainuman kubulan aplikabu pemakainuman kubulan aplikabu laysa lahum ta'amun illa min dari da panganang kanira na ruwar ko sorokan da apanganang kanira na arwar ko sorokan la yusmin wala yughni min ju di ipkulit na gudi pakaran sa kaor di ipkulit na gudi pakaran sa kaor wujuhu yawma idin na'imah adin ang mga paras sa alungan to madadarandang. Adin ang mga paras sa alungan to madadarandang. Lisa iha rabia sabab ko galabakiran ang masusuat siran. Sabab ko galabakiran na masusuat siran. Fi jannatin aliyah si iku surga amapuro. Si iku surga amapuro. La tasma'u fiha lagiyah da kenegiran roon duni da kenegiran nun a ilang la tasma'u fiha laghiyah da kenegiran nun a ilang fiha ainun jariyah katataguan sa mga bulan a pepemanuga katataguan sa mga bulan a pepemanuga fiha sururun marfu'ah katataguan sa mga kantir ang mga pupuro katataguan sa mga kantir ang mga pupuro wa akwabum mawdu'ah mga baso aki aadiran mga baso aki aadiran wa namari kumaspupa na gumanga uluna aki aantiban gumanga uluna aki aantiban wa zarabiyu mabathuta na gumanga para madali aki kakayatan gumanga para madali akikakayatan. Afala yanzuruna ilal ibili kayfa khuliqat. Bayran di penggeda-geda sa mga unta o anda manay kaya adnaun. Wa ila samai kayfa rufiat. Gusto langit o anda manay kinipurunon. Wa ilal jibali kayfa nusibat. Gusto mga palaw o anda manaya ikiapakatin degawon. Wa ilal ardi kayfa sutihat busulupa o anda manay kaya taon padakir innama anta mudakir na pamakay ng ka kas ka na matag pamakay ng ka lasta alayhim bimusaitir kanaba siran raka paki kanaba siran raka paki panaglan illa man tawalla kafar wa kafar uwid nasadin sa tumalikod gumungkir payuadibuhu Allahul adabal akbar na isik sa unwala susik sa amala inna ilayna iyabahum mataana si kami sukendudaniran thumma inna alayna hisabahum urian yan na mataana si kami so itungang kiran di nga iya surah bituin sa suratul ghashiyah na dito din inurong ko din ibituag yung kanan na suratul ghashiyah kakagiya duduno ng kanan basa agasya agina so tigtano kikulub
Giyan gaya sura na inuruno to ini betong utap kikulub kakagiya ginan so siksa si kwalungan na moria kikulub kita nulang ay mana na giyan na alungan na mori na pada ini beturun so al-ghashiyah andi kapakatin gangan na alungan na mori na pakay barat sa ayamana niya na kikulub kulang ng mga tawang kutwa gawi iya masakita o di natigitan wa mapitala na pala din o langon na tao ayamana na pag inadnwala na palayon din sigad ayamana niya na palaya din ayamana niya na tigitan wa kakuluban sang kanan na gawi tigitan wa ayamana niya na mapitala. Iyo ko lang kaya sura na suratul Ghashiyah na aya kipupantag nuno Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umandin na Jumuat na pembetian niya na ya gusto suratul Ala ay mana niya girami suming sa Jumuat na ipsakabihan na giyang kanan sabihis marabikal a'la si iku paganaya rakaat na si iku ikadua na pembetian niyan mambu si iku ay mana suratul Ghashiyah managiyang kanan hal ataka hadithul Ghashiyah ay mana niyan na ginan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kukuan yan nan ulawla lalayon so kapumbatian yan ginan ni kaya panutulon o Imam Muslim sipman siya kini Tigtano Abdul Rahman As-Saadi rahimahullah na aya iniusayn yan si isagyang kaya suratul Ghashiyah na tigiyan so Allahu Ta'ala na piyaki sabutan yan rakitano so kaulawla sa alungan na mauri yung utakasagad tano sa mga ayamanan yan na sangkot wa betada margan so tigtano piyakawanwan nagupiyakalakalak piyakatakatakaw na languna tao na palayaw din sagad na sisagyan ka na natigyan na kaadnang ka na gawi iya piyakatakatakaw di na piyakalakalak kikulub kumadaklataw na aya keswa ng balasan so madaklataw sa aya tulungan na so mga galabakiran na roosiran ayamana niya na roosiran makapasasanggaya ayamana sa katano mga ayamana niya na mga manusia na sa alungan na mori na ayat tulungan ayat consider nagyong kutema na niya na mga galabakatan na kaswatano na kedua tano kalumpukan na isa kalumpok di na salumpok rakitano paninta ko Allah Ta'ala ron tanuron mapad na sumanga tao apa kasulid sa sorga na kadua lumpok na sumambu sumanga tao kepusing si iko naraka na giyang kanan dua lumpok na umani isakiran na pianutul wallahu Ta'ala surupa kebulusan niran na gitu paganeron na inaloy wallahu Ta'ala sukulawla agyang kuta mga tao ketagu si iko neraka sa tigu wallahu Ta'ala wujuhui yawma idin khashi'ah ay mana na sisagyang kuto gawi na adin ang mga paras ayamana na kulawlayran na kipakatitipadeng mga tawa so mga parasiran na kipakatitipadeng inuto kipakatitipadeng na emititipadengiran na sabab sa giyang kutuwa kay tuan na tigtan wakapakadapanas na gugiyang kuta kadiyamanan ayamana niya na kalumbukan niran na yamana ang kuta kapakatipadengiran na suugdin so ayamana niya nakasasakitikiran kapaka dunia tigtan wa kamamamalairan kakapamana kaayairan sabab sa kaya pakarundan niran nagyuto ayamana niya nagyuto so ayamana na mga tao pemakanaraka ayamana na si isa alungan na mori na ayakulaw-law mga parasiran mga ayamana niya na buntaliran na kipakatitipadeng siran kapag pinapda ipmaanon
Naman niya nakipakasasangingi. Sabab ko kaya pakada panas, nagugiyang ko ta kaya pakarundan, nagugiyang ko ta tigtanwa kaya pakaito. Na agiyang ko to mga tao kipakada panas, na aya sabab paminida panasiran, na kagiya amilaton na siba. Ay mana niyan nagyang ko to mga tao na at tunini ba na minggagalabak siran na diukawan siran. Ay apadinip maanaw no mga mupasiron at tigiran ay mana niyan na diukawan siran, minggalabak siran sa diukawan siran kakagiya. Siya ko kibabatugiran sa dunia na minggalabak siran sa mga amaliran. Aya pipikir ni ranon na mga pipiya. Na pianabnab na raniran na minduka-dukaw si ranon. Na taki ni ba adami sugat. Kaya mana niyan na ayada niyan na kisugat na kagiya diyang kutakyang galabakayran ko pero masaya niran na kena uba ayak kapupasudanian sa kiyang galabakayran na suparatiran ko Allah. Emana niyan na kanabayan niran pinggalabak so galabakiran na pero masaya niran. Kabaaya mapipikiriran nun na sabab ko paratiran ko Allah. Paratiran sa giyang ko takulaw la sa alungan na mori. Na piri paradu niran ito na dito. Minggalabak siran sa ayamanan niyan na pero masaya niran. Na sabab sa giyang ko to sumanga galabukiran na da makapusod ko paratiya ko wala, paratiya sang ko takulaw la sa alungan na mori. Nagito sa alungan na mori, na yakeso iran na pakatip padeng siran sa maayamanan niyan na makadada pa na sa siran. Sabab sa miyatangkad sa ginawa iran na may lang sugal labukiran na dami sugata. Nagito, isaw no to inyo seron o mga ulama. Adam man na tigir na giyay inyo siya niya na tigir na kipakatitipadeng sa giyang kuto emana niya na alungan na mori sa makadada pa na sa siran. Sabab sa giyang kuto kikukulubukiran na giyang kuto apoy. Giyang uta kikukulubukiran na giyang kuto ayamana niya na kadg na gyutoy ka pakadada pa na siran. Adiran tenggaan na giyang kuto emana niya na mayaw. Gyutoy susabad ko mga mufasiron na gyutoy ini maanaan niya gyutoy riyami ganira na tigira na yung nga nakipakapakatitipad ng mga parasiran sa alungan na mo rin na sabab sa giyang koto kakikulubukiran na giyang koto ayamanan niya na tigtanwa kadg o ginatig mga lukstanwa apoy naraka. Ini sumaton walang tatina tasla naran hamia na giyang ko to mga tao muli na mga buntal lagi dito kulaw lera akipakatitipad ng sa kuta kakikulubukiran na giyang ko to ayamana niyan na apoy naraka na kepuseng serampan sa giyang ko to apoy amia kayaw-yaw ayamana niyan na hamia na apoy amayaw. Isa ini pamana inuto bitoy sa hamia katigo mga mopasiro na ay sadidun harruha. Ay mana niyan na miyak mitataralo so kayo niyan. May kukulubukiran o di na malilibtian siran si kumbala-bala. Tos kami nainin aniya na pagkaino man sirampan si isagyang ko tawa bulan o di na tigtanwa aplikabu ainin hamia ayamana niyan na aplikabu sa kayaw niyan na kanabagyo buong utayamanan niyan na kapakatitipad ng mga parasiran ami kukulubukiran na giyang ko to apoy kepusing sirampan si sagyang utanaraka miya kayaw-yaw na pagkainom sirampan si sagyang ko to bulan ayamanan niya na plikabu na open o ayamanan niya na pamang ni siran sa ayamanan niya gitu ayamanan niya na tigiyakin niya ito na ini ba Abdurrahman As-Saadi
upno pamang ni siran sa paginumaniran na aya imbagay kiran lagi dang utaka tiro Allah wa iyastagithu yugathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Yuto. Ay mana niya na upno batira na pakayan numa kami niyo sa ansira makadenggo na aya pa na aya itubang kiran. Panaba nga pagkiinom kiran nang utatigo Allah Ta'ala ig kalmuhli yashwil wujuh. Ay mana niya na lagi duti kita no ay basa no mga lukstan mo na lagi duti na gatong baga pepaka anteor binapka totong yan so mga paras. Na duti panginginom niran na ayap na panganang kaniran na sutig wallahu ta'ala laysa lahum ta'amun illa min dari la yusmin wala yughni min ju'. Dito ay panginginom nira nagyang utapli ka buig. O pano panginom pamangan ni siran sa emana niya na panginom inom na basiran no makadenggo na epan pag ibigay kira nagyang kutwa ig tigitan wa lagi dutio na gatombaga katotong yan sa mga parasiran. Na ayap na panganang kaniran nagyang utatigo Allah Ta'ala laysa lahum ta'amun illa min bari. Daabay ram panganang kan arwar si isagyang koto dari eptero na dari na panganang kanana sorokan at yung mga mufasiron inu say wala la yusmin wala yugni minju aya maana na di run kulitan so kanun wala aya maana niya na tigi na wala yugni minju na gudipan pakaran sa kaor tigi Abdurrahman ni Sa'di agiyang yakakan na inutan to peken kakagia antano ay maana niyan ang kebulong ya giyang uta ungustan na liupan sang uta ka apa manaan kebulong yang uta ungustan o ginagiyong uta tigitan wa kaya ortano na inutan pa na peken kantano pkuliti gitu mabuhi pkilitan o si sagi nga mas agira man utang tasutaw di pekakan na ayabasaw no mga basaw na si Department of Education na tigira na malnourished. Ay mana niya na pagkabaluy so tawa malnourished. Na pagkilay tanong mambu ay mana niya na pagpagatin so taw na keraparapay. Da bagriyan. Na nagito, pagpakakan so taw ka an pagkadaagiyang uta ongos yan na ikadu na an pagkauliti kaan ay mana niya na di pagkasarino si ikulawas yan nagyang kutwa kalubay. Nagyuti hadap ko ay maana niya na kapupakakan ako tao. Na si saalungan na mo rin na piano tulwala. Aso pumakanara ka ilidas tanuron wala. Na daabayran ro panganang kanarwar sa giyang utabari. Asurok no to panganang kan. Ayap na tabi at giyang kutwa panganang kanabari. Na di pakabulong sa kaor. Na di pen ipagulit o ay maana niya na pakakanon. Waliyadu billah na pumangnin tano si ko Allah Ta'ala ay mana niyan na ditanusan mapad. Nagyuti tigo Allah Ta'ala isa kalumpukan ag ay mana niyan ang mga tao si isa alungan na mori ag yung kuto inirupa niyan mi aluitan so rupa niyan. Na ikadua kalumpukan nagyang tigo Allah Ta'ala wujuhui yawma idin na'ima ay nipantago nagyang utalokstano na tigiyan na adina mga paras sa alungan ito madadarandang. Ito na mana ang madadarandang. Si Abdurrahman ni Sa'di na aya inipantagyan na tigiyan na madadarandang. Mana madadarandang na sumanga parasiran na lumala taon. Agyang kutwa kapipia-pia ginawa. Yuti madadarandang. Mana niya na pagkasarino kung mga parasiran nagyang kutwa kapipia-pia ginawa na swatigian sa mga lawasiran na pagkasarino ron na pagka lumalata si iku mga lawasiran agyang kuto kapipia-pia o kambubulawasan niran na sopan sa mga parasiran na may ilayang kau na tanto din kumikindat sa kataid ko kapipia ginawa ran nagyuti wujuhuy yawma idin na naima. Ay mana niya na sa alungan ito na ana mga paras, madadarandang,
Sabab ko kapipia-pia ginawiran, lumalata ko mga buntaliran nagyong ko takataidiran, nasupan so mga parasiran, mga lawasiran na maguunuta, ayamanan niyan na mga pipia para tubuan, o ayamanan niyan na lawasiran. Lisa iha rabia, na ayaw to sabab kapakapipia-pia ginawiran, na kagiya so sabab kumiyang galabukiran si isa dunya ang mga galabuk ka mga pipia ay mana na minisugat lagi duya mana niya na kaya nutiran si iko mga suguan wala sa pinggulaw layran nagugiyang ko to kayang galabukiran sa mga pipia ini pakapia ginawa o isikiran ng manusia. Amana niya na minggulaw lasiran sa mga pipia, kaya pianon so pagtaw, kaya pianon so mga lagidiran, ayamana niya na mga kaadan. Nagyang ko to dua pinggalabakiran, minggalabak siran sa mga galabak, mga pipia, may manunumpang kutuhan niran, na minggalabak sirampan sa mga galabak ang mga pipia manunumpang si iku mga kaadan o Allah Ta'ala lagi do mga manusia na gusto sala kauro na mga kaadan o Allah Ta'ala pinggulaw niran sa mga pipia nagyuto misaba pro nagyuto isiran na masoso-aso at siran sabab sa miyato niran na subalas o galabakiran na miya mana niyan na miya tigtano miya tentang miya temo agyang kote mana niyan na pinggalabakiran mga pipia na miya paroliran sa giyang kotwa kaya pakataling umayran si isa alungan na mori na YouTube mo liupan sang uta kapag api ang uta mga buntaliran nagukapag api mga ginawairan sabab sa giyang kotwa mga galabakiran mana niya na pinggalabakiran ng mga pipi manunumpang kutuhan niran na mga pipi pinggalabakiran manunumpang ko mga lagidiran ng mga kaadan na masoso-aso at siran sa giyang kota mana niya na kaileran sa subalas kirano tuhan niran kung mga galabakiran na miya takap na miyong mayran miya taling umayran na giyang kotwa balasiran sa alungan na mori na pakasulid sirampan sa isagyang kota surga sa tigwallahu ta'ala fi jannatin aliyah katagusiran sa isagyang kota surga ayamana na aliyah ayamana surga aliyah na tigtanwa surga mapuro inukuno to bitui sa surga kakagya langon-langon aklasi mga pipya na palayaw din matatago dito mana surga emana niya na langon din na mapia, langon din na klase mapia, na palayawn matatago, na ayabuntalian na may pupuro, ketagusiran sa isagyang koto at tigwalaw ta'ala, emana niya na iliyin, emana niya na butad, dinadarpa ang mga pupuro, ayabuntalian na matatago ng kota mga ayamana niya na mga bilik, o ginatigatan kwarto way min fawqiha gurafun mabniya tajri min tahtihal anhar agyak ko tayo mana niyan ng mga bilik kataguang kiran o di na tigitano mga kwarto ayamana niyan na mga pupuro matitarum bala ipiya na papamanuga sa giyang kuto kababaan niya na giyang kuto tigitano pakay gilawasay api andiran ng pakantapa api andiran ng pakasangura na panabunta lagi ang gana surga ini lagi do kinirupa nun walaw ta'ala na koto puha daniya so mga unganian na tungan dinatigitan ng mga prutas di na mga na sapad amya makapiapi taam na tungan ay di na mga amis o di na mga pipia amya kalabulubud kapag kakuaw na pagkakawa sa di kaundukawan dapan kenapa nabang gama pemamanik nagu kenapan abang kaemanan niyan na kesuko ka sadin sa kaku engkau na emanan niyan nabang barkabaden emanan niyan na tigitano apakit pagkataliado ka o di na bang kabaden pagkakuha oy la tasma'u fiha lagi adna kiraa
ala tusma'u fiha lagiya. Agip nang uta surga ang mga pupuro na didin abo nagkeneg ayamanan niya na katiro ilang. Na pada iniba sa katanwa si saging gaya mga ingatino na ayap mo na latas maupiha lagi da akan giranon ilang. Da akan giranon ilang. Ama na supaga surga na dead na bayran ro keneg ilang. Wa maugyong tayo sa latos maupiha lagi na emanan na si isa surga na dead na bangaw nagkeneg ilang. Emana ilang na siya kita no sa dunia na piyad ni pamanaya pagkailan tanong ko ayamana niya na mga darpa tigitan mo mga pipia na isaw na nagyang guto giramya ka hotel ta sa giyang tigitan mo mga 5-star hotel na ayamana niya na sumano siya na tigin na randa-randangan niya nun so kapipigin ugid ni gira na pagkatakawangon di ba adira ko na sumiagad at trakam ya tano-tanogi ayamana niya na karigeng na pagkatkawanga adu di na mambu miyan nagkaigira ko na miunia o di ba dalendig na ket kawangaon o di nang barang-barang na sa isa surga na did na bangkaw nagkeneg katiro ayamana niya na suara sound ilang yuto tina latas maupiha lagya ayamana niya na da bayran kenigiran roa ilang fiha ainun jariyah katataguan sa mga bulan apa pamanuga. Yang na tigtano kaya lagi doon tayo sa yon. Ayamana niya na pamanuga na ayamana ka pamanuga na ayamana niya na kagi iman to na militan no gira ko na so kalilid sang kaya tigtano miya high-tech so butad na umani di imbelen ay parambang yan so giripon yan na napkesungan ka sa solda kwarto nga buso ayamana niya na kuhan languan taman na si sa sorga na susurig na sanja pagkaantapan ko na pian nga tigu na yamanan yan na so pauno tono taraka so yamanan yan na ig nagititigwalaw taala tigian fiha ainun jariyah katataguan sa mga bulan na pagpamanuga fiha sururun marfu'ah katataguan sa mga kantir ang mga pupuro eman ang mga kanter na ginan sutigtan no mga katri mga beads ayamanan niyan na may pupuro wa akwabum mawdu'ah mga baso aki adiren emanan niyan na mga baso aki adiren na emanan niyan na mapia din na kibubetad o emanan niyan na mga pananaguiron alagi do mga baso maaator pia wana mariko maspupa na adin mambu ang mga paramadalion tigitan wa kikakayatan. Amana niyan na si isa sorga na adin na mga paramadalion kikakayatan. Giyang kanan kialoyasan wala na aya katiroon Abdullah bin Abbas. Para papakaregar katano ay bubad so sabod na tikin na samo to na so sorga na miya ka labu-lubu di man to ka giyuto man to na sumunga sa mga hotel na ipunin sa giyang ko to kapakasol ka sa giyang uta hotel na na pilalakawan ka na pala na rag na makasol ka pa na nagira ko na giraan na mga hotel na tataguin sa mga sound miya makapia pamanakwan pakaitoon na pagkalilang kanyan pagkalilang kaon na lagi dito mambu so mga baso na kibubutad piya sa giyang ko to ayamanan yan na solida kwartong ka. So Abdullah bin Abbas na ayakatiro yan sa giyang kaya kiprupaan wala si isa giyang kaya sorga sa ayapugusaran na subas sa ayamaanan niyan na basatan na gina na tigiyan na ayabu apalagi denira na gusto sorga na ngaran ibarat na giyang kaya seta nuron sa tigulaw tala fiha ainun jariyah giyang uta sorga na matataguan sa bulan na pupamanuga fiha sururum marfu'ah katataguan sa mga kantira mga pupuro wa akwabum mawdu'ah gumanga baso aki adiran wa namari kumaspupa gumanga uluna aki anteran wa zarabiyu ki antiban wa zarabiyu mabthutan gumanga paramadali aki kakayatan nagiti Abdullah bin Abbas ang kanan na nga alo yung mga emanan niya na mga say lagi dagi ang kanan bulan kanter
baso tigatanwa mga uluna na mga paramadali na ayabu at tigu Abdullah bin Abbas apalagi dananan na sungaran subusungaran ubaso ay mana niyan na rupa gusto klase gusto buntal na sa surga na inubitui sa surga kasunso nabi imi alwiron sa mutatigya na fiha mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yung na surga na mata taguun so damay layo mata. Ay mana nilaw na mata na danian may lay so kapian yan. Da mata taguun so ay mana niyan na din managutangila kapian yan na mga pamamakinagan na gudi pen perautan na pamikiran ng manusia. Ay mana so surga na dikirupa. Na ay mana niyan nagyang kaya pangaluya saya na ayabu pelagi dan yan nangaran. Gitu tinudan tanuron na. Oriano to ko kialo ya wala sangkanan adua ka grupo. Ku kebulusan niran panginta walau tala si tanoma perjangan kadua ginan supu makasulit ko surga. Ay mana niya na pumakataid mapipia-pia ginawa niyan. Lumalata si ko mga parasira na kapipia ginawiran. Na gusto mga lawasiran na lumalata ang kira nagyang uta kapipia ginawiran. Na inaluywala nga na buntalang nga na surga kebulusan niran na oriano to na tigwalaw ta'ala afala yanduruna ilal ibili kayfa khuliqat bayran di tigwalaw ta'ala di penggeda-geda aso mga untaw anda manaya iki adanaon aya tinudan saya na ayan swalaw ta'ala na ayan ninaloy nagyang uta unta kagiya sabab sa sukuran na si ini turun ko mga tao mga Arab nagyang utang mga Arab si sagyang utang masa na ayamal at transportation niran ay mana niyan na pagkusariran adiran di ka pamagdaan pagkikatasiran si ikum mga wawatan na derpa mga alam ay mana niyan na pagkaruran niran nun so mga keniran na gusto aton ini ba na mga dagangan niran na aya pagkusariran na unta nagyang uta unta na kekatasian sundila bisang gibuka kilometer. Pakala nga pa sa mga 3,000 ka kilometer. Na mana niya na pagka usariran no to maawi rumururan na anda man na yan no to ang giyang ko to suunta na anda man ni kilakin na niyan. Sa nguta pagawidan niya na mapanad. O na mana niya na taman sa pira aktas niyan na labisawlan na pilalakaw. Na anda man na di niyang kibab ay mana niya na pamana titan wadirun landukaw na gitu bilu yan walaw tala tanda sa piyaki ilay niyang kiranti na afala yanduruna ilal ibili kayfa khuliqat inuran ni penggeda-geda naman yang ana na untay kiadnaw na kagiya sumanusia na upama ka pemimikiran nga makalilibuter ka na ketang kedega adna miaden agi unta miaden sang uta lagi dutu na inuniam pan miaden ka pakagaga nagi nga na unta na ay matatago na giyang kutua kategorian sa ungus giyang kutua ay mana niya na kawaw ano man niyang utamiya wata-wata na plalakaw na diserto na ay mana niya na pagkalutang yan pagkalakatas yan na aya sabab na isaw na giyang kutua inadins kanyan wala na adin at yaguin sa likod yan kutua deposito tangki at kedeposito niyan sa iga na ay mana niya na giyang kutua lekudien na pagdeposito at tangki niya no to ay mana niya na makaibarat sa tangki upang makatrak na api kayaw niyan na kusar yan no to gira may kakilangan sa iga ikadua na gingan na naunta na bigan wala ta'ala sa pangabawan amya bagbagar na api anda matagu ang gana na ignap katoon niyan kabaw niyan na mana niyan na peduto pakamamasa sa isagyang gana na unta na liro nagyang ko tayo man niya na unta na miya kalalakad na kislap na girisda na kanabalagi du kambing di na manok apakaigaan ka so karabo na pakaigaan na giray sumbaliin sa unta na ay ka sumbali on asara gyung ta sabala ain yan sa unaan na may puro ka na sumbali ang kadin kaemanan yan na did na yamanan yan na pladu na nabilo yan na wallahu ta'ala ayat ayamanan niya na pakilayan sa giyang kuto ayamanan niya na pamana kapagagagaw Allah nagip na nga unta na mali marataba ta binatang ini sa paro nabi o baso pagigaan yan na
o mana niya na buong pagkadin na sutaw, ka malay maratabat, maratabat yan naging utadarpa yan, ubong pagod ay mana niya na buong psili ubi, na igira ko na adna unta pembunuh niya na sutaw, na amana na mada kala matatago sa giyang kana na unta mga pakamamasa, nagyuti bilu walau ta'ala tanda sa tiwalaw ta'ala afala yanzuruna ilal ibili kayfa khuliqat iniran di penggede-gede agi yang kota untau anda manaya ikia adnian wa ila sama kayfa rufiat na iniran man pendi penggede-gede sulangin ta wa anda manaya kini puro yan igira manuto matatagu suara si sagi yang uta diserto den na kilenian da pamumulan da palau ka mamamaran sesuai maknanya na pangililen ebu kili ni na diserto dudun na ebu lumangag na ebu kilangagi na gilangita na so kukuda saunta na ebu pedi na saunta niyan na inunian di penggede-gede anu manid na giyang unta iya mana ni nakapkaktasan yan sa unta diserto miya kalala na inunian mambudi pemimikiran na langita anu mana yang uta kini puro agiyang kuto aya mana niyan na langita na lagi dito wa ilal jibali kayfa wa ilal jibali kayfa nusibat nuni yang pan mambudi pemimikiran agi yang utapalaw ano man yang utak kaya mana niyan na kaya pakatindigaw udi na kini bunso diyan inu di pemimikiran na utaw wa ilal ardi kayfa sutihat nagu inu niyan di pemimikiran na penggeda-geda agi yang utalo pa wa anda manayay kaya kayat yan nagito oriano to nasukini subun walau ta'ala sa giyang kuto tao kuka pemimikiran na niyan si sa giyang uta mga kaadun walau ta'ala mga raraniron punan kan ko untan yan so langit so palaw so lupa natigulaw ta'ala padakir innama anta mudakir na yamanan niya na pupumakay ng kaka yamanan niya na so Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pianutulun wala so galubak yan ay galubak ka na dakir pamakatan mo ka pamakay ng kaka so mga ulama mga ustaz mga imam ay galubak ka tano na pumakatadum tano pakatadum tano so tao sa tadming ka so Tuhan ka tadming ka so kiadnar ka wallahu ta'ala puwa sada na mi adeng ka na suus watang asukadnan ka YouTube ka tano kapamakatadum ay mana niya na reminders dia buo ka primay na tano si iku mga tao uga ida na ubang kaya mana niya na tiglas o mga tao da bangong kipara da bangong na mana niya na paran yuti wallahu ta'ala padakir innama anta mudakir pupamakay ng kaka kas ka na matag ka pupamakay ng ka so kailangan so Muslim, mga ulama, mga ustaz, mga duat, so ama, so ina, so teacher, at nigira ko na ipapayama na niya na pupaka o kita niyan sa makras. Gira manuta so pagaring wata kay gira ko na ipaklakaon. Adi man gira ko na imbuno yang ko sa lakaron. Si sagi nga masa na miyang ad nga mga extremist. Ay mana niyan na pembunuh niyan so tawa ay mana niya na kay pamanatigin na di kaperbu aki siya kini na itiglian ng surkian na gira ko na pumbuno niyan na kailangan na sakatano na masabot tano agi nga nakatiro Allah hindi uniyang unabi tiwala padakir innama anta mudakir pumakay ng kakakaska na matag ka pumakay ng ka lasta alayhim bimusaitir kana abasiran raka paki panaglan beauty emana niya naging Islam nagina ni kabubalo niya na agama amyapi-yapi agama bubugan niyan sutaw sa emana niya na sutig tanu freedom of religion freedom of ato na iniba na ato na apan emana niya na speech freedom emana niya na langon freedom udi na sutig tanu hurriyatul ikhtiyar hurriyatul i'tiqad emana niya na sakab usaka na emana niya na ayakabaya ka na sumarata narakaw to tigulaw tala wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur tiro nga hay Muhammad so benar apo Tuhan niyo Tuhan ka nasa tawa kabaya iya na mana niya na peratiya na paratiya nasap man sa tawa ay mana niya na ay kabaya iya na kafir nagito Islam ay mana niya naginan padakir innama anta mudhakkir pamakay ng kakati wala kas ka na matag ka pumakay ng ka lasta alayhim bimusaitir kana ba siran ra ka paki panaglan kana ba nga panaglan so kutaw so mana niyan na galaba ka
Yuti kailangan na sa Muslim na ay mana niya na masasabutian ang indi wano Quran, ay mana na sa katano na ayar katano na giyang ko to aya galaba katano na kapamakatadem reminder kanaba tano kataglasutaw giyang apuso daabasan kirka karkanan wallahu ta'ala. Yuti so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya aloya si bapa iyan na Abu Talib kukaputay niya na piyana benda-benaran yan na makapag-Islam sama sa miya tiru yan na tigin na ya ammi kul la ilaha illallah tiru ang atigin da bapa so la ilaha illallah so tigitan wa akhtajjuhu bika yawmal qiyamah emanan yan na katinggang ka udi na ato nini ba na tigitan wa pamakakwa na madipin sa kuskaon midipin sa kuska askanian si Erka ko emanan niya na sa alungan amori pero ang atigin ami emanan niya na piyan nab na ranong nabi kapakaparati ba pa yan Abu Talib wenda dan yan na emanan niya na magaga tigulaw tala innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha matanas kay Muhammad na dingga kikaturo so tawa kabaya ka amaturo wina swallahu ta'ala ipapanuro naginan na biyakatan biyagwala matatigin na padakir innama anta mudakir pupumakatadum ka kas ka na matag ka pupumakatadum o pupumakainan ka lasta alayhim may musaitir kana abang was ka na baka kira na yamanan yan napakapanagalan iniswatun wallahu ta'ala ang tatigin na illa man tawalla wa kafar na ugi nasa tawa tumalikud kepir na siksaan wallahu ta'ala kaniyan sa siksa amala na siar kami atig wallahu ta'ala so kendudan niran na urian yan na mata na siar kami so itongan niran mana niya itongan kiran pagandutin ulang ko Allah na simi kepir da parati ya na kesiksa sa siksa amala sipman mambu simi pia-pia na ketalinguman yan so kaya pia-pia niyan na wallahu ta'ala na pumagitungan niyan so mga galabakatano nasa din sa mi pia-pia na mambugi niyan so kaya pia-pia niyan sa mambu sa mirata-rata na lagi dito mambu mapragu niyan so kaya prata-rata yan so mga bangsa mi papamamakin na nakataguan tano sa mansa diyan ka so di tano di ka pamagusya si saging ya bandingan tano kasumong tano si saging ya may nga kukwatan no amanan yan na mga pakaisa kabubayaan ng mga pagaritan no kaliwanagang kiran okay aya pakaisa na tigyan assalamu alaikum wasukatiruala ko Muhammad na si ibu to ko Muhammad o anta ka kapakay ay pagaplaytan ng mambu ang mga umat sa ginawatan barat na ginana surah paranan ko nabi na beditan rumpad mga manusia mana biya nga iya mana niyan na mga katiru Allah ta'ala ayakap ke nagon lagi dengan nabi tiatan padakir innama anta mudakir pamakai ng ka kas kana matag ka pamakai ng ka na aya adresan ro pamaka so tigtano na siyo to adres ako Muhammad uwi na kanaba emanan niyan na basi ibu to ko Muhammad masuso agi nga emanan niyan na kitab at tigiran emanan niyan agi nga na nakatero sa Quran agira na ayakap kasabutaw na basi ko Muhammad na adin paraumbu na adin man mambu kalangkapan langkap rakatan oy gitu emanan niyan na sembagro adin man mambu emanan niyan na si ibu ko Muhammad lagi dia nagi yung to emanan niyan na katiron wallahu ta'ala sa tigulaw ta'ala ya ayuhan nabiyyu inna akhlalna laka azwajaka allati sa suratul ahzab ay manan yan na piyakay ito kanun wallahu ta'ala so ay manan yan na piyakay niyan na pumangarumaan yan na uriano to na inisumpaton wallahu ta'ala at ginawam ra'atun idha wahabat nafsaha lin nabi gusto ba ayamaan yan na igiraman ito na pia kay rakap no wala pangarumaan kaagiyang kuta babay ini bagay niyan raka ginawa niyan ayaman yan na ini tawakim yan raka ginawa niyan
Na pia kata na wala tigin khalisatan laka min dunil mu'minin. Emana niyan na siar kabuunan miya pakai na dirumpad so miya maratiaya. So emana na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na skaniam bui maka pengaroma sa ayamana niya na bubay apia did na wali. Ayamana niya na apia suama iyan na di makadadar pa gumingiraw so bubay ya Rasulallah ini tewake makaraka ginawa ko. Na inibigay rono to Allah ta'ala paaran. O tirimaan niya na karoman niyan na kepakaya kerumaan niyan sa apia dasiran din makawing. Na emana niyan na miya pakay rono to kakagi inibigay yugi na bubay ginawa niyan si iku Nabi. Ugay na so sala ko ko Nabi sa katan mo gusto lango na tao na di ka pa kay uba so pagida na ka natin inibigay karka ginawa ko na ba nga ke rumah kami kasina ka na ayabu ka kepakaya ka pangaroma o mama o bubay adir ayamana niya naknaba niya ka Roma na umakaukit sa giyang utatig tanwa prasis adin awali makadadar pa udiso ama ububay na so alakin yan udi na swata yan si bapa yan na uda na suda to kuing arak sa emana niya na kabatangan yan lagu ato na iniba na anda makasaksi aminos na 2 kataw makasaksi sa usto agiyang kuto kaya keruma inaligal ka kaya mana niya na miya gayon nagiyang kuto 2 kataw pakaptepiin sa emana niya na keruma isiran emana ptepi isiran nagyuto supman so emana niyan na mga ibarat aging uta lagi na pagaluin tano lagi na uta ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin wada adahum yung uta lagi duto ay mana niya nakalakan kaswala na uba kami swaswa si ko mga kafir sa mga munafik lagi ito na address ko nabi ugaid na paditanuron ang kailangan na sa katanong na emana niyan na di tanong mambubis waswa ko mga kafir aguso mga munafik ka. Way tigin nanto ni pembutian ni gira manuto so imam na emana niyan na gumina kamatia emana niyan na kutuba. Na so imam na diyan di tiro na gira manuto miya kapasad kutuba na tigin ako qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin fastaghfiru. Pitiro ak na tigin ang wasiyatakan na pamangan niya ko sarila walau ta'ala sarila anak ko niya nagui pamangan niya kan sarila so kaden ng mga mu'min na pamangan niya kan ron mambu sarila yuti pitiro imam na hindi ka nagangaro na tiro ang mambuso astagfirullah alazim kati pitiro imam na pamangan niya kan sarila lagi din ng commander igira manuta sa commander na pitiro na den lay down na eswin ka na gupi man ka lay down na untuk ubi nagpaka kaguti pitiro. So emana na kailangan na sa Muslim na matao sa bahasa Arab. Kagigyan nga bahasa Arab na ipsimbatan wa ipsimbatan na gitu kailangan na sa Muslim sa mga watatano na mapakapamangaditan ng sira. Kaya minuminus na miya sabutiran so kuman igira manuta na order. Miya kargar ginang uta pangiraw so mama pastagfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Natikan to no to mga day. Yung katawan ni Pitero Nagina ni kapiyaw bahasa Arab na nautigan paalim so kaidin asaitan bujin na bada adusa niya naka di makapagamal na so pakaidun na jin na baad na adusa niya nun adong panamala o sa pambatiya sa Quran amana niya na pasiseminar ino to makaide jin so jin aguso manusia na piyaliugatan na umanisa na adna mapeo niya mala na adna mambuo marataw niya mala so mga manusia na so mga pepeo niya mala lagi na so miya maratiya piratiyaran so Allah ta'ala miya man nagila sa dusa lagi duto mambuso mga jin adna mga pepeo niya mala di mambudi magamala na lagi duto mambuso mga manusia na mga rarataw niya warap patamina sa talibuno adun bana kana ba talibuno dinalatek niyan so pedian prunsing niyan so pedian binasaan niyan so pedian lagi dito mabuad mabuajin ay mana niyan na marata yung ar na paminasa na giyang to kap kabinasa iyo jin udi na manusia siko lagi dira na kaaden na paled no to ay mana niyan na mapmugi ino taw so pinggil bukya na marata upaminasa so manusia na
imbalason so pinggulaw lang niya na marata. Sa dunia na sibsalo nga na mori. Lagi dito mambusujin. So mambusujin no, paminasa. Na manan niya na isiksa unso kaya paminasa niya. Na lagi dito, giyap man ang utatig adna tawa ato na iniba na pababatiap sa Quran na inutuk kay Dejin na ginang kapag initaw na inusong manusia na lalayon di pagapasko Allah Ta'ala ka so Allah Ta'ala na kambubaya-bayaan niyan so mga kaadniyan adni gira na pitepangan niyan so mana niyan na kaadniyan sa ipitepangan na ipsiksar ka Allah Ta'ala so lagi di ka manusia pera-pera manusia biuno yan so lagi di na manusia na igira na din pa naman buo manusia biuno yan na susta dauli na sudat to amya piya mala lagi dito mambu ada naman buo dyan na pakay din yan so piya na dito so manusia ni sugur kita no agama akapagapasta no lalayon si iku Allah Ta'ala ka so Allah Ta'ala nas kanya ni kaapasan na air katano paka siapa sakat aron tanuro na mananian na paka pamana paka apas na kelinding tanong niyan si kulang-ulang ano mga rarata. Sabab sana miya taling umaso oras tano na ketaguan tano sa diyang ka sa pamangnin tano si Allah Ta'ala balasangan nun yan kung dinyor kami kapamamakin galalayon. Pinalamatan tanong mambus so mababaloy kirak si sagyang kay amanan niyan na radio station so gobernador ako sa mga pamilya niyan. Balasan si Rano Allah Ta'ala sa madaklang mapya. O pinalamatan tanong sira ni pamangni tanong sira si iku Allah Ta'ala sa kaderoy-reo ginawa na kalilintad. Siap ni sira Allah Ta'ala si iku katatagwiran sa ingad naguso katatagwiran sa lakawan na. Lagi dito mambo pamangni tanong si iku Allah Ta'ala so mga lokstano may mga ndutsa limo wala na pamakasurga niyan siran. So mambo so mga bibiyagon na pamakal niyan so moriran si iku mga pipiya. Pinalamatan tanong yung mga gabay tanong siyang program. Lagi-lagi nga mga pagaritan no si sige nga sa bala kwarto kata si RG si Intong si Larry lagi dito yang nga team Lasore ko yang nga NGCP salamat kiran ko kami mintineran si sige nga solo ay malapon na lamang tatanong na so Allah Ta'ala hada wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. From